Hello guys, selamat datang ke channel saya again. Apa topik kita pada hari ini? Jom. Topik kita pada hari ini ialah pernah nampak gambar nih di mana-mana media sosial, TikTok, YouTube dan sebagainya? Topik kita pada hari ini ialah kes pembunuhan polis Indonesia, Brigadir Joshua. Tapi kan, ops, sebelum itu kalau suka pada channel saya, please like, comment, dan subscribe to my channel. Okay guys? Oke, penonton mungkin pernah nampak video ini viral di TikTok atau di mana-mana media sosial yang lain. Sumber video ini saya dapat dari TikTok. Sumisko memaparkan ahli keluarga Brigadir Joshua meratapi pemergian beliau. Video TikTok tersebut viral di Indonesia dan sampai ke platform TikTok Malaysia. Video tersebut mengenai kes pembunuhan anggota polis Indonesia. Namun, apakah punca sehingga polis tersebut ditembak mati? Siapakah dalang di sebalik kes pembunuhan tersebut? Apakah punca? Ingin tahu? Teruskan menonton. Siapakah Brigadir Joshua? Mari kita kenali lebih dekat kepada arwah Brigadir Joshua. Ini adalah gambar beliau. Nama sebenar ialah Nurfriansyah Joshua Huta Barat atau lebih dikenali dalam pasukannya sebagai Joshua J. Tarikh lahir 29 November 1994. Meninggal pada 8 hari bulan 7 2022. Berumur 28 tahun. Pangkat beliau ialah brigadir. Difahamkan pangkat polis seperti sarjan sekiranya mengikut sistem PDRM Malaysia. Lahir di Jambi, Indonesia. Bagaimana semua kisah ini bermula? Jom kita masuk kepada kronologi kes. Kisah bermula apabila mayat Brigadir Joshua dihantar pulang ke rumah ibu bapanya. Ibu bapa mangsa tidak berpuas hati apabila kematian mangsa adalah secara tiba-tiba. Polis juga tidak membenarkan keranda mangsa dibuka atau dilihat untuk kali terakhir dengan alasan itu adalah prosedur polis. Disebabkan banyak keraguan yang timbul, ahli keluarga meminta otopsi kali kedua dijalankan. Nomor 2. Perkembangan kes. Kes ini semakin mencurigakan apabila kekasih mangsa Vera Simanjuntak pernah dihubungi oleh mangsa. Mangsa memaklumkan dia diancam bunuh berkali-kali oleh skuad lama. Skuad lama. Tidak dimentionlah siapa skuad lama ini atau skuad mana yang mengancam beliau. Dan dia meminta kekasihnya itu untuk mencari kekasih baru dan belajar melupakannya. Video call terakhir mangsa sebelum kematian mangsa adalah seperti ini. Ini adalah gambar video call terakhir mangsa sebelum mangsa meninggal dunia. Bukan meninggal dunia, tetapi dibunuh. Ketiga, puncak kematian. Kematian mangsa dikatakan berpunca
ditembak mati oleh rekan setugas. Kejadian berlaku di rumah ketua pegawai pasukan divisi mereka, divisi pengaman Propam. Suspicious. Oke, divisi mereka ini saya tidak begitu jelas mengenai fungsi dan tugas-tugas mereka, tetapi secara amnya mereka ditugaskan untuk menjaga keamanan rakyat sekitar dan juga negara Indonesia. Pelikan, kejadian itu berlaku di rumah ketua pegawai pasukan atau divisi mereka. Siapakah penembak mangsa? Siapakah ketua divisi mangsa? Jom kita lihat dan kenali satu persatu. Ini adalah ketua divisi Brigadir Joshua. Ini adalah gambar pegawai tersebut. Nama pegawai ini ialah Ferdi Sambo. Tarik lahir 19 Februari 1973. Umur 49 tahun. Tempat lahir di Baru, Sulawesi Selatan. Pangkat beliau ialah Polis berpangkat Inspektur Jenderal. Dalam bahasa Indonesia, polisi berpangkat Inspektur Jenderal. Itu adalah sebutan mereka, oke? Istri beliau ialah Putri Chandrawati. Kenapa saya mention atau sebut mengenai istri pegawai ini? Nanti saya akan jelaskan. Melalui carian Google, ini merupakan gambar skuad mereka. Saya tidak pasti sekiranya ini merupakan anggota yang lengkap dalam divisi mereka, tetapi melalui carian, hanya inilah gambar divisi mereka. Nomor 4. Siasatan. Setelah disiasat, Brigadir ditembak mati di rumah polis berpangkat Inspektur Jenderal Ferdi Sambo. Ini adalah nama pegawai yang saya tunjukkan sebelum ini. Kenapa dan mengapa? Di atas pertuduhan melakukan gangguan seksual kepada istri pegawai mereka, Ferdi Sambo, di rumah mereka. Namun dalam bahasa Indonesia mereka sebutkan sebagai melecehkan, gangguan seksual. Oke, penonton nak tengok gambar istri pegawai mereka? Jom. Ini adalah Ferdi Sambo bersama istrinya Putri Chandrawati. Oke, sangat flawless kan? Nampaklah sangat banyak edit, banyak edit, flawless gitu. Bahagian kelima, siasatan. Namun, ramai tidak percaya atas pertuduhan itu. Kenapa? Oke, mari kita mulai dari awal. Kejadian berlaku di dua buah rumah. Rumah pertama yaitu rumah singgah dan rumah kedua rumah sebenar pegawai tersebut. Kenapa ramai tidak percaya? Alasan pertama ialah terdapat 20 rakaman CCTV di sekitar kawasan yang disiasat, merekamkan Brigadir Joshua mengiringi istri Ferdi Sambo bersama polis lain, Baharadai atau Baharada Eliezer, masuk ke dalam rumah nomor 1 rumah singgah pegawai mereka. Namun, Ferdi Sambo telah sampai lebih awal 40 menit lebih awal di rumah nomor 2 rumah sebenar. Jarak rumah ini adalah dalam lingkungan 1 km. Jika penonton tertanya-tanya, kenapa terdapat 2 buah rumah dalam kisah ini? Alasan yang diberikan ialah rumah singgah adalah tempat mereka melakukan tes COVID. Dalam media sosial disebutkan tempat rumah tersebut dijadikan tempat untuk mengambil swab PCR. Namun, kenyataan media dari pihak polis tidak selari dan sangat bercanggah. Jom kita lihat video kenyataan media dari pihak polis Indonesia. Dalam video itu dengan ada jamnya, ada proses PCR. Siapa saja yang di PCR, semua termasuk almarhum Joshua. Rumah tersebut adalah rumah singgah
Jadi selama pandemi, rumah tersebut dipakai oleh keluarga tersebut untuk melakukan isolasi mandiri apabila ada anggota keluarganya yang baru saja pulang dari luar kota, melakukan tes PCR, kemudian sambil menunggu hasil PCR keluar, maka akan melakukan isolasi di rumah tersebut. Sehingga rumah tersebut adalah rumah persinggahan. Sebenarnya rumah aslinya sendiri kurang lebih 1 kilometer dari rumah tersebut. Pada saat kejadian, beliau tidak berada di rumah. Beliau mengetahui kejadian setelah terjadi penembakan, yang menelpon adalah istri beliau. Ya, tadi sudah bilang tes PCR. Oke, sumber video tersebut adalah dari Kompas TV dari YouTube. Saya tidak memiliki hak cipta terhadap video ini, oke? Ini hanya untuk tontonan kita bersama. Dari kenyataan media Polis Indonesia, kita boleh nampak banyak persanggahan. Jadi sebenarnya Verdi Sambo berada di mana? Di rumah singgah, di rumah sebenar, atau berada di luar rumah? Kenapa berada di luar rumah? Bukankah swab PCR itu boleh dilakukan di dalam rumah? Oke, itu sesuatu yang sangat mengelirukan. Terdapat juga rekaman 20 CCTV, namun CCTV yang berada di rumah mereka secara ajaibnya rusak. Sangat suspicious. Kedua, saksi penting kepada kes ini yaitu istri kepada Verdi Sambo tidak hadir atau tidak dipanggil memberi keterangan. Like what? Saksi penting kok tidak dipanggil atau tidak memberikan keterangan. Alasan ketiga ialah Undang-Undang Indonesia juga tidak memberikan kebenaran tembak mati mana-mana pesalah. Kiranya ini undang-undang sendirilah, kan? Nomor 5, siasatan. Oke, saya pun tak pasti nomor berapa dah, tapi jom teruskan. Menurut Peguam Keluarga Joshua Kamarudin Simanjuntak, ahli keluarga menyatakan banyak kecederaan pada badan Brigadir Joshua, seperti kecederaan disiksa, luka robek di bawah ketiak, bagian lusuk kanan lebam, di bawah tangan kiri terdapat luka seperti terkena benda tajam, di kaki kanan terdapat luka seperti terkena benda tajam, dan luka di tangan kanan diduga patah dan remuk. Namun, kecederaan yang menyebabkan kematian adalah tembakan dari belakang kepala hingga tembus ke kawasan hidung dan mulut mangsa. Weh, kejam doh, kejam. Namun, siapakah penembak Brigadir Joshua? Mesti semua tertanya-tanyakan siapa penembak Brigadir Joshua tuh? Nomor 6, pelaku. Setelah kecoh 1 Indonesia Raya dan siasatan berjalan, muncullah satu nama dari Jabatan Polis Indonesia. Penembak Brigadir Joshua ialah Baharada I atau Baharada Eliezer. Ingat tak siapa nih? Saya dah pernah mention sebelum nih, tapi tak apalah. Mungkin terlebih makan semut ke apa ke. Oke, jom teruskan. Baharada I atau Baharada Eliezer merupakan pengiring istri Verdi Sambo, Putri Chandrawati, bersama Brigadir Joshua ke dalam rumah singgah. Namun, muncul juga nama baru yang konon juga menjadi pengiring Putri Chandrawati, yaitu AKP Yulina, seorang pegawai polis perempuan. Namun fakta ini masih tidak dapat disahkan setakat ini. Pelik, sangat pelik. Ada ramai orang dalam rumah tu. Berani ke Brigadir Joshua tu buat gangguan seksual? Kenapa tidak tunggu sehingga masa yang sesuai, kan? Oke. Saya pun tak pastilah. Jom kita bersama-sama kenali biodata si penembak.
Ini adalah gambar penembak Brigadir Joshua. Nama sebenar ialah Richard Eliezer Pudihang Lumiu, atau lebih dikenali sebagai Baharadai atau Baharada Eliezer di dalam skuad mereka. Berumur 24 tahun, tarikh lahir tidak dapat dipastikan melalui carian Google. Tempat lahir Manado, Indonesia. Pangkat Baharada. Pangkat polis rendah atau sekiranya dibandingkan dengan sistem PDRM Malaysia mungkin setara dengan kopral. Tetapi sangat mengejutkan bagaimana seorang polis berpangkat rendah boleh menembak seorang polis yang berpangkat lebih tinggi darinya. Pelik kan? Oke, penonton masih ingat tak gambar ini yang pernah saya paparkan sebelum ini? Ini adalah gambar skuad mereka. Dan ini adalah Baharada Eliezer. Ini adalah Verdi Sambo. Dan terakhir ini adalah Brigadir Joshua. Mereka ini sebenarnya semua dalam satu pasukan, satu divisi. Walaupun case ini belum selesai dan masih dalam siasatan, saya mengharapkan keluarga Brigadir Joshua mendapat penjelasan dan keadilan sewajarnya. Dan walaupun keputusan autopsi belum keluar di Indonesia, saya mengharapkan Indonesia terus membongkar case ini sehingga ke akar umbi. Saya ucapkan salam takziah ke atas keluarga arwah. Dan para penonton, saya juga akan membuat video kedua setelah case ini selesai untuk membuat kesimpulan mengenai case pembunuhan Brigadir Joshua. Untuk para penonton, sekiranya saya melakukan kesilapan di dalam video ini, saya memohon maaf dan boleh perbetulkan saya di ruangan komen atau boleh DM dan PM saya secara personal. Saya mengharapkan sokongan Anda semua untuk channel saya ini. Dah penat saya bercerita, bagilah saya sikit. Oke, sila komen, like, dan subscribe to my channel. Saya mengharapkan sokongan Anda semua di dalam channel saya. Ribuan terima kasih dan bye-bye.